chroeso i Newyddion TIM, be byddwn ni'n dathlu'r holl newyddion da sy'n digwydd yn yr amser caled hwn. Fe hoffwn ni ddweud cyn dechrau, gefais i'r syniad yma oddi wrth fideo John Krasinski. Bos ni'n dweud chi fi'n i wylio hwnna, enfew Some Good News. Ond, mae hwnna'n wych, ond o'n i'n meddwl bod yn amser i ni gael rhywbeth fwy personol i ni fel Cymru, felly fi wedi penderfynu wneud hwn. So, mwynhewch. Hoffwn i ddweud cyn dechrau hefyd bod yn ngwallt i yn hir iawn. A fe fyddwn ni yn sylwi dros y fideos nesaf i fod e'n carmranu dyfu. Gan bod dim lot o dorwyr gwallt yn y tŷ. So bydd yn carmranu dyfu. Fi wedi penderfynu peidio torri e off a siafu fe off fel bod pobl yn neud. So fi yn ymddiheuro am y gwallt mesu. Beth bynnag, mlaen i'r eitemau. Bydd angen i 2 ddoctor yn y Deyrnas Unedig ohirio'u priodas oherwydd y coronavirus. Felly, fe ddath brawd y priodfab at ei gilydd a nath nhw benderfynu i roi priodas dros Skype neu Zoom neu rhywbeth fel yna sy'n anhygol. So da iawn i nhw, oedd rhyw... Faint o bobl oedd ynddo fe? Oedd rhyw 50 teulu wedi ymuno a nhw yn perfformio a wedyn yn dathlu yr amser gwych achos nath nhw briodi dros Skype. Rydyn ni hefyd wedi clywed llawer o newyddion am yr amgylchedd. Mae alluriadau carbon wedi lleihau yn ddrastig dros y byd i gyd. Fe glywon ni ar ddechrau yr epidemig yn China. Nath yr alluriadau leihau 1/3 a mae wedi lleihau yn ddrastig dros Ewrop i gyd sydd yn dda. Achos felly, gan bod ni'n aros yn y tŷ, mae y blaned yn elwa. Mae cwmnïau awyrennau hefyd yn newydd eu polisïau am alluriadau carbon a fydd yn helpu ni yn y dyfodol. Yn fwy agos i gartre, mae cymuned ar Facebook o'r enw Corona yn dangos y gymuned Gymreig yn uno i gyflwyno segmentau canu a pherfformio i ddiddanu'r Cymru. Ar hyn o bryd mae yna rhyw 44,000 o bobl yn rhan o'r gymuned a mae hynny yn cynnyddu'n ddyddiol, felly da iawn Corona. Ond nawr, fe awn at i'n cyd o hebydd am y tywydd. Hael! A dyma ni'n cyrraedd diwedd be bynnag oedd hwn, ond os hoffech chi am unrhyw newyddion da mewn, anfonwch e i Mentrau'r Iaith Rhondda Cynon Taf ar Twitter neu Facebook. Ond ohono fi, hwyl fawr.